efa malaky miala zareo tsy tamane. Propriété de l'égard, ce qu'il fallait démontrer les babas. Zao raha volagniko aminao atsara tany tsy mavelogno anao na mety isy vazako atsegny efa voadingagna ty misy propriété première méthode viavegala vola ampianao tambitambe zareo mila vola ampianao le lampambe onga anao koa ty atagna vayave le gongo so formule miako anao vayavegal vola ampiagna tambitambe vayavegal vola ampiagna tambitamby marigny tambitamby tsy mavoke tsisy maratsy zegny ndraiky fa mbola tsy mahampy ko tambitamby fogna ko safosafo fogna vola zegny no maranga izy ko karahanao donko lelahy jiaby azala ty misy propriété première méthode viavegala vola ampianao tambitambe zareo mila vola ampianao le lampame onga anao koa ty atagna vayave le gongo so formule miako anao vayavegal vola ampiagna tambitambe vayavegal vola ampiagna tambitamby marigny Anoko si magnefa tsy mitondra mode